American Truck Simulator, y el día de hoy, chavos, estamos en lo que viene siendo ahora sí, chavos, el día de hoy venimos, les traigo aquí lo que es American Truck y vamos a hacer una pequeña entrega de lo que es San Diego hasta San Francisco, casi en el centro de San Francisco. Y pues, ¿qué traemos el día de hoy? El día de hoy les traigo lo que es el Peterbilt 579. Ya lo arreglamos y toda la cosa. Y pues vamos a darle. El viaje en sí es un viaje algo corto, por decirlo así. No está tan largo como lo estaba pensando. Pero vamos a darle, vamos a probar este Peterbilt 579. Ok, chavos, como pueden ver, ya vamos desarrollando la máquina de este poderoso camión. Y pues más que nada les quiero dar las gracias a los que apenas se están suscribiendo, muchas gracias. Y también a los que han estado viendo videos atrasados, videos de apenas. Y bueno, pues comentarles que no he podido en estos días grabarles un buen video así largo como antes o seguido, porque he estado un poquito ocupado con mi escuela. He estado ya voy a clases, ya así se me acabaron mis vacaciones y pues he estado un poquito ocupado entre tareas, exposiciones y esas cosas. No, bueno, exposiciones no, sino tareas, y lo que luego viene siendo que me queden trabajando en el taller, pues ya se me hace un poquito pesado. En la tarde voy a veces voy con algunos cuates, vamos a una cancha ahí cerquitas, y pues ahí estamos un rato, ¿no? Entonces, esa es una de las cuestiones. Ok. Vamos a darle tantito. Ahí estamos. ¿Qué pasa? Sí pasé. Perfecto. Les voy a comentar qué es lo que traemos el día de hoy. El día de hoy traemos una carga de 19 toneladas de neumáticos. Y pues ya les dije, no vamos de San Francisco. Bueno, está esperada en San Francisco en un Volkswagen. ¿Cómo? Voltison, algo así. Y tenemos un aproximado de 49 horas 53 minutos para entregar, que pues más o menos en menos de ese tiempo ya está la carga, ya va a estar entregada. Pero pues vamos a jugarlo un rato con este camioncito. Vamos a ver qué tal está. Lo he manejado en ocasiones pasadas. Sí, he entregado unas que otras cargas, y pues dije, pues vamos a ver, no, vamos a grabar un video con este camión. Por ahí, si no mal recuerdo, ya hay un video con
con este camioncito, pero pues no nos salió del todo bien y pues así lo subí, la verdad sí lo subí, no quería grabar otro video más del que ya había hecho. Lo que no me termina de convencer es su freno de motor, o sea, he escuchado frenos que se escuchan wow, y este parece que es de juguete. Pues ni modo, es lo que hay. También su claxon se escucha bien chistoso. Entonces pues ya vamos aquí. Ya estamos a un pelo de gato de salir a lo que es la autopista. Perfecto. Y una vez ya saliendo aquí a carretera, vamos a pegarle con todo. Vamos a ver qué tal está este camioncito. Vamos a ver si es cierto que corre. Vamos a ver. También le metí de esos faros grandes, como pueden ver aquí en el frente. Y no, wow, alumbran, pero sí, chido, sí se ve acá. Eso es para en la noche, cuando luego está lloviendo, cuando de plano así no se ve nada, o cuando hay neblina nos van a hacer un parote, pero chido. En esa la tiga. Incluso ya ahorita vamos a 96 kilómetros. Y vamos en el cambio 16. Llevamos, creo que son 18, sí, son 18 cambios los que traemos en nuestra Eaton Fuller. Y nada más. Ahí hacemos el otro. Perfecto. Y pues sí, vamos a poner aquí del lado del copiloto. No me acomodo, mejor me voy de ese lado. Ahorita vamos pegando lo que son casi 120. Pues sí, vamos a ponerlo en control crucero allá. Está 119, vámonos así. Y pues nada, chicos, nada más comentarles que pues no he dejado YouTube, como pueden ver. No lo voy a dejar hasta que me canse. Sí les pido una disculpa por no subir videos, por tardar un poco en subirlos, la verdad. Pues, les comento, he estado un poquito ocupado, ya se vienen vacaciones también, ya voy a salir muy pronto de vacaciones, alrededor de lo que vienen siendo 30 días, lo que viene siendo un mes. Y pues ya estaré subiendo videos. Tomé esa curvita 119. Ya estaré subiendo videos de más contenido, con más gente. Por ejemplo, tenemos pendientes las partidas de Smite, las tenemos pendientes, las partidas de LOL las tenemos pendientes también.
¿Qué más tenemos pendiente? Tenemos pendiente Outlast, tenemos pendiente The Forest. O sea, hay muchas cosas que tenemos que hacer, pero lo que no tenemos es tiempo. También posteriormente voy a estar checando cómo puedo grabar Minecraft. Bueno, sé grabar Minecraft individualmente, pero voy a contactarme con alguno que otro chavo, bueno, con mi hermana y con este Mike, y a ver si podemos grabar un día Minecraft y que hagamos un capítulo bastante entretenido. Entonces es eso. ¿Qué más? Pues creo que es eso nada más por lo que hay por los días de hoy. También pues mandarle saludos a cada uno de los suscriptores, a cada uno de los que ya están suscritos en mi canal, y a cada uno de los que ven mis videos. Si es primera vez que ves uno de mis videos, dale like, suscríbete, comenta y compártelo, que me ayuda bastante. Y posteriormente pues así yo estaré checando, ¿no? Bueno, me llega una notificación que dice, no sé, Juan ha compartido tu video, y ya al término del próximo video que yo haga, les voy a mandar saludos y esas cosas, ¿no? O sea, van a aparecer como tal en el video. Lo estoy viendo, estoy checando cómo voy a poner ahí la letra que diga saludos a tal persona por compartir el video. Y pues así, ¿no? Vamos a ir haciendo vamos a ir haciendo poco a poco el canal, que se haga un poquito más grande y otro poquito más grande, y ya cuando veamos ya tengamos, no sé, yo tengo una esperanza de tener por lo menos 1000 suscriptores, y pues ya sea algo verdaderamente espectacular. Bueno, en mi forma de verlo, ya llegar no a 1000, por decirlo, ya llegar a 100 suscriptores, para mí ya es algo, eso ya es algo bastante interesante. Pero pues vamos a ver qué pasa, ¿no? Vamos a ver qué tal nos va. No dejamos, esto ya bajó a 109, ya vamos a 108. Y estoy viendo que estos tipos están cambiando el carril de la alta, no sé por qué extraña razón. Vamos en la ruta 5, San Francisco, todavía está derecho. De paquetería, que es un Kenworth 900, no, sí es un Kenworth 900 en cabina de día, Daika. Ahí está el chulo. No le podemos sacar así. Y acá adelante traemos, ¿qué es eso? Es uno de sustancia peligrosa, de traer como metano o esas cosas. Diésel, luego traen diésel o gasolina. Vamos a vernos por acá. Tengo la intermitente. San Francisco, de hecho. Sí, ya ven, cuando traen la torreta, la naranjada, es porque traen sustancia peligrosa, y pues tienen que ir de ese lado en el carril de la baja. Se supone, pero pues ya ven, hay uno que otro loco que pues le mete el camión, y pues ya cuando lo quieren pagar como que ya no. Ay, canijo. Trae una máquina, y también también es un W900. Pues, estos, según como vienen pesados, no tienen que ir en el carril del alta, pero pues quién sabe. Yo le meto y se quedan atrás. Ahí vamos. Es algo que no se ve todos los días, echando carrerita. Y el enano se queda atrás. Camioncito nuevo, ¿qué más quiere? Vamos a ver, vamos así encerrados, vamos a poner control crucero. Perfecto. Pues vámonos aquí en el de la baja por mientras, vamos a ver qué
una avioneta cultiva. Una avioneta echando el fertilizante para que la cosecha no tenga plagas. Ya ven cómo es eso luego, que se hacen las plagas y los campesinos pierden toda su cosecha. A veces hay veces que pierden la cosecha completa, que ya no logran a rescatar algo, ya se quedan así definitivamente sin nada, y pues pierden ellos, pierde su familia, pierde su rancho. Y ya cuando bueno, en las ciudades, ya cuando hay mucha población, pues también pierde la ciudad, porque pues ya no hay con qué abastecer a tanta gente. Ya ven, o sea, les doy clases de todo, aquí deje lo que quieran, un poco de todo. Espera, vamos muy tendidos, ¿no? Es que si me brinco ese lado, no. Ahora vamos pegados aquí del autobús. Son como los del ADO, nada más que en versión estadounidense. La policía nada más vigilando a ver a quién pescan, a quién se llevan estos tipos. Lo bueno que a nosotros no nos detienen. Bueno, en el juego como tal no te hacen estaría bien, por una parte estaría bien que te hagan operativos, que hagan retenes y todas las cosas, o sea, que te tengan ahí como en la realidad, te tengan ahí pagado no sé, un máximo unas 5 horas que estés ahí parado para pasar. Acá de este lado, que este tipo como que no. Ya viene también. Dale, vamos. Vamos. No lleva presa y tú con tus calmas. Dale. A 94, vamos a ver si le damos alcance y luego lo pasamos. Como que se está quedando abajo el camión. No, ya se nos peló. No se tiene que pelar. Ahí está, vamos. ¿Quién dice que se iba a quedar? Vamos. El camioncito no se queda, San Francisco. ¿A poco ya vamos a llegar? Y ahorita yo creo que delante de estar la caseta. ¿A poco ya llegamos tan rápido? Sí, ya me la eché. Stock. Tendidos desde allá. ¿Cuánto que me dé diésel? Y nada más que me dé diésel un cuarto, como pueden ver.
está, perfecto. Creo que sí, aquí adelante está la caseta. No, no vamos a pasar la caseta. Hay una caseta aquí que no recuerdo si es de este lado de las de San Francisco, pero creo que sí, porque es de San Rafael. Está San Rafael, San Francisco. San Francisco, San Rafael, Stock. Tampoco tan rápido me eché. No, creo que este lado es el que no tiene caseta, no sé. Hay bono de Alpuera. Ah, sí, sí, es el lado de la caseta. Vamos a pegarnos atrás de este tipo. Eso es chistoso porque nada más pasas y solito te cobra. Y nada más aquí le vuelves a meter. ¿De qué es? ¿De Pemex? No, no es de Pemex. Hay una de estos, bueno, en un pack que encontré que y se lo instalé, es un mod, y según estos que son así de, así como este, como tipo pipa, es trae la marca de lo que es Pemex, ¿no? Y bueno, está interesante porque luego sí llegan a traer dice Pemex y traen diésel, y pues está bien, les digo porque pues ya la otra vez me llevé una de esas y pues ahí me ven como el día de hoy manejando 120 con una de Pemex. Igual trae su triangulito ese que dice de sustancia peligrosa y esas cosas. El perrón, una toma del perrón. Le freno porque ese está medio. Uy, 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 uy. Bien, casi pues pasó pegando la caja otro cachito y. Nada más entregamos y se acabó. Vamos a darle.
¿vale? Así despacito vamos a gozar el paisaje de la ciudad de San Francisco. Yo no he viajado hacia ahí, yo no he ido, a la mera verdad, no he ido, pero no pierdo la esperanza de algún día ir, no sé, salir del país, ¿no? Conocer otros lados. Se ve que es bonito, bueno, aquí en el juego se ve que es bien bonito. Pero pues quién sabe en la realidad, ¿no? Con eso de que pues ya no nos van a dejar pasar a los mexicanos, ya no van a dejar cruzar la frontera. Pues está canijo por sus loqueras del este cuate del Donald Trump. Pues está canijo, ¿no? Pero pues ni modo, son los presidentes, son los que según deciden lo que es mejor para el pueblo. Pero pues en sí la gran parte de México y de otros países pues está ahí en Estados Unidos, porque pues es un país donde están, por decirlo, tienen una mejor economía y esas cosas, y pues el que no la hace en su país pues se va, como aquí en México dicen, se van al otro lado, y pues hay veces que pues te va bien, o hay veces que pues te quedas en el camino, ya no llegas ni ahí a Estados Unidos ni aquí al país otra vez, a México. Pero pues bueno, quién sabe cómo estén las cosas, ¿no? Ya cada día se ve más canijo. Ya si las noticias no te muestran muertos en la ciudad, te dicen que pues el mentado Donald Trump ya está haciendo todo lo posible por construir un muro que pues va a ser mejor para su país, y que la culpa de la inseguridad la tiene México, que por exportar la droga y bla bla bla. Pero pues de todos modos aquí pues hay gente que consume droga y allá hay gente que consume droga, pues entonces ¿de qué se quejan, no? De todos modos no creo que nada más México sea el único estado en donde pues hay violencia, hay drogadicción, hay narcotraficantes, hay de todo, ¿no? Pero pues quién sabe qué piensen los presidentes, ¿no? Ya llegamos aquí a lo que es donde nos van a recibir. Vamos a ver. Vamos a clavarlo de este lado.
Perfecto. Ahí está, como pueden ver, ya está entregada. Ya tenemos ahí el... Vamos a ponerlo así. Ahí tenemos el Peterbilt 579. Hicimos la entrega desde... Se me olvidó. Desde San Diego hasta San Francisco. Después de un largo tiempo de no subir videos, ya entregamos una carga más. Y pues ya sabes, ¿no? Cualquier sugerencia, queja, recomendación, o si quieres que te haga un video en especial, o tienes alguna idea que haga crecer más el canal, pues en la descripción de los videos, en la descripción de este video, en la descripción de cualquier otro video, deja tu recomendación, déjamelo ahí escrito, yo lo estaré checando y posteriormente estaremos viendo qué hacemos al respecto. Los saludo, les mando un abrazo y nos vemos muy pronto en una emisión más del canal. Yo soy Willy y nos vemos.